Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu di Sranan na den fokofoko fu grontapu, bika un no e pusu tumsi fu rommel a ini wi loktu. EU lobi a tori disi èn winsi tak' a tan so. Disi kon na fesi tu den wroko di psa de di presidenti Chandrikapersad Santokhi ben abi wan miti makandra na Birgi nanga wan delegasia ondrotiri fu a tiriman fu a Europese Commissie, Masra Timmermans. Disi ben de wan langa fu a taki di ben de kba na ini Sranan nanga a srefi masra disi. A carbon negatief status, leki fa den e kari en, a krin di Sranan krin èn a fokofoko di un de fu grontapu ben de a tapu talmenti na a CELAC EU konferensi disi. Dri surdati fu wi di de na marine, sobun surdati di de tapu watra, ben kan lusu a lampe fu Kersou nanga wan bigi sipi fu Tata, zuster MS Pelikaan, fu waka luku fa a sani e go teki leri. Den surdati disi na Masra Wishel Bipet, Rofano Nathaniel nanga Masra Arnold Stewart. Den tapu a pisi waka disi a tapu tu den wroko di psa na ini a auditorium voor defensieopleidingen pe den pristeri san den leri. A pisi tori disi na wan wroko makandra fu Sranan nanga Tata te wi e taki abra surdata fersi tori. Tu den wroko di psa de, a ministeria fu gosonta fersi pristeri san den e kari a herstelplan fu te wi e taki abra gosonta fersi fu namku verzekering datra tori. Den ben abi ai gi fa a basiszorgverzekering e waka te nanga now, nanga fa fu seti wan orga di abi ai a tapu ala sani di e go abra den tori disi, wan zorgautoriteit. Owktu a denki, prakseri, firi den sani fa a ministeria fu gosonta fersi e si tori e waka, den pristeri tu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.